Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nthawi ina iliyonse akhale tikhale tikufotokozerani zimene zikuchitika, komano kuyenda kwathu pano kovutirapo chifukwa pali khwimbi lalikulu la wanthu limene lili pano, ndipo panopa tikuyenda pang'ono kulunjika kumene kuli a president kuti tuatira kuti kodi zikhale bwanji, kodi a president alankhule pano, koma ndi mmene zilili akuyenera ndithu kuti alankhule panopa nkhani ndi imeneyo mmene mukumveramo ndithu chisangalalo chimene chili pano pa tsangano mmene president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wayima kuti ndi wanthu. Tinamva kale kuti anthu amene asonkhana pano pakhala povuta kuti a president angodutsa choncho, ndi mmene ndikuneneramo kuti Profesa zikomo kwambiri Barbara, ndi pamene time ife pano chifukwa tinangosuntha pang'ono ndi ona musimu, koma pamene ili galimoto ya president wa dziko lino pano sili kuiona chifukwa choti ndi anthu okhaokha kwa ino pano pamene anamangapo msewu kukonzakonza bwinobwino kuyikirira makoma m'mbalimu pamene tutili kotero kuti ndi nyanja yokhayokha ya wanthu amene asonkhana kuno, kotero kuti panopo ndikutha kuona kuti president wa dziko lino tsopano wakwera mgalimoto ndipo ndipiti wayamba kuyenda pang'ono kuchoka pa malo ano pano pa tsangano. Ndikutha kuona anthu osangalala, ena angodzigwetsa pa msewu, ena kumachita zija pa Chingereza amati somersault
kuvina kwambiri, kusangalala, kudumbalumba, komanso nyimbo zosiyanasiyana zambirimbiri. Nzanga Austin mwina ukhoza kufuna kuyankhulakonso pang'ono malinga nzimene ukuona mbali imene uliwe. Nditu padakali pano anthu aja aloleza kuti apresident mutha kudusa koma sakuwasiya akuwaperekeza ndithu zimene zapangisa kuti ndipiti wa president uziyendanso pang'ono. Chisangalalo chake nichosasimbika mpaka na achitetezo ayamba ndithu kuwapempha anthuwa kuti tiloleni tiduse ulendo ngwautali. Ndi pamene ino anthu kuno akhala ngati ayamba kufumuka padakali pano kupereka mpata ku ndipiti wa president kuti aulole lizipito pesa ulendowu udakalipo kuti tikafike pa Biwi Triangle kuli Longwe. Tikatero timati tsangano yalankhula sichoncho Barbara. Tsangano tu yalankhula, anthu ochuluka, anthu akusangalala kuchingira ndithu msewu kusangalalira mtsogoleri Profesa Arthur Peter Mutharika mbali zonse za msewu ndithu. Anthu chikhwimbi cha anthu akuti iyayi mtsogoleri asangodutsa iyayi akhale ndithu atawapatsa moni. Ndi mmene zilili ndithu. Ine Barbara Mwandira kukupatsirani zonse pano pa tsangano komanso pa ulendo umenewu umene tikupita ku Lilongwe. Ndiye pamenepa tikupitirira kumaliza msika wa tsangano, koma anthu adakali ochulukabe kufunisitsa kuona mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Nkhope zachimwemwe, nkhope zosangalala, anthu akuyankhula ndithu zochuluka kusonyeza chimwemwe. Ndi mmene zilili. Tikhale tikupasirani pa ulendowu ndi anzanga ndithu, koma tsopano tikupatsireni ndithu ku nyumba youlutsa mawu kukwacha komanso ku MBC. Zina langa Lofelio. Venho de Lixinga. Daqui com Moçambique, província de Lixinga. Eu tenho uma questão a colocar. E ndifuso panova. A minha esposa não para de adoecer. Ankazi wanga sama khalausa dwala. Sempre, todos os meses estamos no hospital. Mwezi wina uliwonse timakhala tili muchipatala. O que falhamos? Ndimafuna ndize kuti talakwisa ndi chiyani. Amayiwo Essa tua esposa, munthawi imeneyo akukhala ndi mayi awo o tempo que ela vivia com a mãe, anapasidwa dzina ela foi dada o nome limene iwowo anthu analitenga kwa munthu wina amene anamwalira. que esse nome levaram de outro lado, de outra pessoa que morreu há muito tempo. Ndi amayi awo Então essa mãe dela, asanamwalire antes de morrer, panali malangizo amene anawapasa amayiwa. Ndi atamwalira então depois a mamã perder a vida, amayiwa essa mamã sanathe kupita kumuziko não foi lá na aldeia, na zona, ndikumakapanga zimene e anauzidwa. estar a fazer aquilo que foi dita, que foi falada com a falecida mãe. Udindo wawo E esse é algo dela. zoyenera kuti wazichite O que ela deve fazer, akusemphana nazo. ela não está a cumprir aquilo. Iwowa alephera kukwanirisa Porque ela não conseguiu cumprir. zimene amayi awo Tem que ajudar anauza. aquilo que a mãe prometeu para ela que tenha que fazer. Muthandize Tem que achimwene ajudar anuwa. aquilo que ela falou. Ndi chifukwa chake iwowo akudwala Então é por isso que ela anda doente. ndipo iwowa usiku E essa mesma à noite akalotapo amayi awo anda a sonhar com aquela falecida mãe. Ndifuna ndivomereze zimene akamba aprofeti. Quero acreditar aquilo que o profeta falou. Ndizoona mayi anga asanamwalire A minha mãe, antes de perder a vida, anandikamba kuti ndi mchimwene wanga amene nditsatana naye me deixou orientações que tenho um irmão que eu segui. kuti ndisamutaye ndizimuthandiza. Para que eu não desamparar, devo lhe ajudar. Chimwalireni na mchimwene wangu sindimakhoza kumuthandiza. Depois, desde que perdeu a vida minha mãe, eu não consigo ajudar meu irmão. Komanso zimene anakamba za dzina Aquilo que falou acerca do nome, ndizoona ndi dzina losilidwa la munthu amene anamwalira kale. é verdade, eu tenho um nome que eu herdei, mas de alguém que já perdeu a vida há tempo. Komanso zoti ndimalota mayi anga ndizoona ndimalota pafupi. Acerca de sonhos, eu também sonho várias vezes a minha mãe quando veio. Zonse zimene akamba aprofeti ndizoona.
tudo que falou o profeta é verdade. ndikupempha kuti mundimasule. Peço para que me liberte. You're free. Já está libertado. Mundimasula. You're free. Já está posto. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.